Soñando con Li Bei. Me he tragado sollozos por los muertos perdidos, pero esta separación viva es un crónico duelo. Del infestado sur del río no llegan noticias del viajero exiliado, pero tú visitas mi sueño, viejo amigo, sabiendo que por ti sufro. ¿Eres un fantasma? No hay manera de saberlo. Un largo camino nos separa. Tu espíritu llega a través de bosques de arces verdes. Se desliza a casa más allá de los oscuros límites fronterizos. Estás atrapado en la red de la ley. Entonces, ¿cómo puede tu espíritu tener alas? La luna que cae se vierte sobre las vigas y tu rostro brilla en mi mente. El agua es profunda, las olas son anchas. No dejes que los dragones te atrapen. Buenas tardes para todos. Iniciamos este acto con un poema del poeta Du Fu sobre el poema Li Bai, ambos pertenecientes a la remota dinastía Tang. La hermandad entre ambos poetas hace 13 siglos nutrió sus poemas y la vida espiritual y cultural de su tiempo. Lejos de competir, los dos poetas se enorgullecían de los lazos que los unían y extrañaban sus diálogos en la nevada cumbre de la montaña y en la cabaña a la luz de la luna y con el infaltable vino en sus manos. Li Bai era un poeta de la soledad. Du Fu era un poeta espiritual y social. China no es un país, es una civilización que ha hecho grandes contribuciones a la cultura humana. Nuestro tiempo entraña grandes y nuevas preocupaciones. La paz verdadera es el bien más preciado para la vida e imprescindible para contener el deterioro del agua, del aire y de la tierra misma. La paz entre los individuos y los pueblos y la paz con la tierra son una sola. La convivencia entre las naciones sobre la base de las relaciones justas de mutua cooperación es una norma natural que deseamos. Les damos la bienvenida a esta cuarta lectura virtual del 32º Festival Internacional de Poesía de Medellín, que este año se realiza de manera virtual con 45 actos de forma presencial con 67 actividades en diversos escenarios de Medellín y otros municipios de Colombia. Mi nombre es Valeria Barberi y junto a los lectores Catalina Moreno, Leonardo Muñoz y Estefanía Giraldo, estaré al frente de esta lectura en esta tarde del domingo 10 de julio del 2022. Este 32º Festival Internacional de Poesía de Medellín se realiza gracias a la valiosa participación de 130 poetas del mundo y cuenta con el auspicio de la Alcaldía de Medellín y su Secretaría de Cultura Ciudadana, el patrocinio del Ministerio de Cultura de Colombia y su Programa Nacional de Concertación Cultural y del Global Campus for Human Rights. Tendremos en esta ocasión la oportunidad de disfrutar los poemas de tres poetas originarias de la República Popular de China, Sheng Xiangxiong, Huang Jiaxu y Sue Xu. También contaremos con la danza de la bailarina china Ángela Tongxin. Nuestra primera invitada es la poeta Sheng Xiangxiong. Nació en 1980 e hizo su vida como trabajadora migrante en la ciudad de Dongguan, Cantón, China. Sheng se decidió a escribir su poesía en revistas en el 2001 y sus obras se han publicado en numerosas revistas literarias del país. Ha ganado el premio de literatura Li Kun, el premio literario Shuang Chongwen, el premio de poesía Chen Xiang, entre otros. Sus principales obras incluyen El pueblo Juan Maling y Lo profundo de la noche. Es actualmente vicedirectora de la revista literaria china Works. Y bueno, le damos una gran bienvenida a Sheng Xiangxiong. Sus poemas fueron además traducidos por Isolda Morillo. Adelante con su maravillosa lectura.好多房檐，好多祥树，好多围坐单。
身体中好多月光照耀星期七的液态物，而它在上升，照到我的脸，慢慢落下来的星。好多灯在亮起，好多人在经过，自身工业的灯光、往事、祭台，那些不能言喻的月光、灯光和我，好多渺小，小得如零件皮儿、灯丝，用微弱的身体温暖工业区的繁华、喧哗，而我们有过的泪水、喜悦、疼痛，那些辉煌、卑微的念头、灵魂，被月光照耀、收藏，又将被它带远，消隐在没得人注意的光线中。Zona industrial. La luz blanca encendida. El edificio encendido, la máquina encendida. Mi fatiga encendida. Los planos encendidos. Es la noche del domingo. La noche del 15 de agosto. La luna con su luz enciende un aro hueco en el bosque de árboles de lichis. Una brisa acaricia el claro de su cuerpo vacío. Reina el silencio acumulado, año tras año. Solo los insectos cantan en los arbustos, mientras la ciudad se yergue con todas sus luces encendidas. Tantos dialectos en la zona industrial, tanta nostalgia depositada en tantos cuerpos de tanta gente humilde y frágil. Cuántas lunas crecientes iluminaron las máquinas y los planos de cada domingo, y ahora, la luna creciente ilumina mi rostro y mi alma que se desliza cuesta abajo, lentamente. Cuántas luces encendidas, cuánta gente transita bajo la luz y a través de los recuerdos y las máquinas de la zona industrial. Aquella luz de luna impronunciable, aquella luz y mis múltiples insignificancias, insignificantes como las herramientas. Un hilo de luz arropa mi cuerpo en medio del ruido afanoso de la zona industrial. Luz de luna que ilumina y colecciona nuestras lágrimas, nuestras alegrías, nuestras penas, nuestros gloriosos y humildes sueños y también nuestras almas. Y se las lleva a un lugar lejano donde desaparecen entre la luz sin que nadie se dé cuenta.黄麻林，我把自己的肉体与灵魂安顿在这个小镇上，它的栗子林，它的街道，它的流水线，一个小小的卡座，它的雨水淋湿的湿念头，一趟趟，一次次，我在它的上面安置我的理想、爱情、美梦、青春，我的情人、声音、气味、生命，在异乡，在他暗淡的街灯下，我奔波，我淋着雨水和汗水，喘着气，我把生活摆在塑料产品、螺丝钉子，在一张小小的工卡上，我的生活全部，我把自己交给他，一个小小的村庄，风吹着我的一切，我剩下的苍老。Juan Malink. He instalado una y otra vez mi cuerpo, mi alma, en esta pequeña ciudad, en sus arboledas de lichis, en sus calles, en sus líneas de montaje, en el pase para entrar en la fábrica, en sus ideas empapadas por la lluvia. En ella deposito los ideales, el amor, los sueños y mi juventud. Sin embargo, mis amantes, mi voz, mi olor, mi vida se hallan bajo las tenues luces de otra tierra. Corro,
Me empapo de lluvia y sudor jadeando. Dejo mi vida, toda mi vida, encima de los artículos de plástico, sobre los tornillos y clavos, sobre la tarjeta de la fábrica. Me entrego. Entrego mi vida a esta pequeña ciudad. Cuando el viento me haya despojado de todo, regresaré a casa con mi vejez a cuestas.铁具，灰色的，巨大的钢钉碾过它，绿色的梦。砰！然后轰鸣摇动，弯曲的铁片跟落在机台上的锡光，它卷甲骨耸起，空荡荡的下午。它有过的受孕的绿色的梦，从寥寥升起的灰色铁块穿行而过。 无数块在钢钉下变曲的铁，他目睹它只被挤压的铁中的一块，沿着打工的机台弯曲成型，在螺母的旋转中，在声光的交织间，它被生活不断的车磨、擦洗。它无法拒绝那些巨大的外力烘烤、锻打。最后，它目睹自己。 被滚烫的钢片落上河格。 Herramientas de acero. Gris y enorme, el ancla de acero atropella su sueño verde, tronando, sacudiendo a la luz del crepúsculo que reposa sobre las encorvadas láminas que caen de la máquina. Su cuerpo, fino y frágil, lleva encima el vacío de una tarde entera. Sus sueños de otrora, fértiles y verdes, se escabullen por entre los bloques grises de hierro apilados. Infinitos bloques triturados bajo el ancla de acero. Fue testigo de cómo su cuerpo se convertía en uno de aquellos bloques triturados, curvados por la máquina, moldeados al giro de la tuerca entre ruido y luces. Ella fue dividida, raspada, fresada, pulida incesantemente por la vida. No pudo impedir ser fraguada y forjada por aquella poderosa fuerza intrusa. Al final, fue testigo de cómo era marcada por el acero caliente con el signo de conforme. Ocho. 我的体内缩成一个辽阔的圆影，屹立火车正从它上面经过。而秋天，站在深处，新娘的陌生里，我跟随火车辗转前行，在空旷的郊野，种下1000棵山楂树。它们摆脱的树冠，火红的果，透出的仁爱与安宁。我知道命运，像不尽的山岭、平原。 或者一条弯曲的河流，它们跟在火车后面低低的蠕动。远近的山头，站着衣衫褴褛的树木，散淡的、不真实的影子，跟着火车行走，一棵，两棵。它站在灰茫茫的原野，我对那些树木说着：“那是我的朋友，那是我的。” Tren. Un tren atraviesa el vasto desierto que guardo dentro de mí. El otoño yace en lo profundo del frío crepúsculo. Yo sigo el movimiento del tren que migra sin cesar y planto mil espinos en el campo abierto. Sus blancas copas, sus frutos rojos, emanan bondad y paz. Conozco al destino. Él es como las colinas, los ríos y las interminables llanuras o el río serpenteante que se arrastra detrás del tren. Sobre las colinas cercanas y lejanas se yerguen árboles rasgados. Sus sombras irreales e imperturbables se quedan detrás. Uno, dos, de pie sobre los campos grises.
A los árboles les digo que esos que se quedan, esos son mis amigos y mi familia. Agradecimiento muy especial para la poeta Sheng Xiangxiong por su destacada participación en esta edición del festival. También agradecemos a Catalina Moreno por su maravillosa lectura. Nuestro siguiente poeta invitado es Huang Jiaxu. Nació en la ciudad de Hangzhou, provincia de Zhejiang, en el este de China, en 1949. Él es poeta, dramaturgo, novelista y guionista. Es editor de la revista China Poetry Journal, director de la Liga China de Escritores de Viajes y presidente de la Asociación de Escritores de Zhejiang. Ha publicado más de 30 libros, incluidos 21 libros de poesía, entre ellos La espesa arboleda, Cuatro preguntas del lago del oeste, Cantando en el camino de la gran marcha, Qué grande es la República Popular de China y Yo canto en Pekín. Ha obtenido varios reconocimientos por su obra, entre ellos el prestigioso premio literario Luxun, el premio literario de la provincia de Zhejiang, el premio de poesía Wild Window Kujan y el premio Xushu Shishu, y sus poemas fueron traducidos al español por Keki Wang y Josefina Tralcan. Bienvenida y adelante con tu lectura, querido Juan Jiangxu. La 橄榄林总是大片大片的掠过，我那天下车，甚至还踮起脚尖摘下一粒。十月下旬的怀胎不足的青橄榄，你又酸又涩又苦又甜的滋味，怎么就那么西班牙呀？ 西班牙的土地依旧固执与肥沃，你看看那些橄榄树长得多么精神就明白了。我甚至还听见橄榄树的树根与土地互动，发出踢踏踢踏的舞步，惊出大批的蚯蚓。但是许多舞步是人家跳的。 罗马人、日耳曼人高呼着“真主伟大的摩尔人”，用军靴先后在这块土地上踢踏。公元前后各个10个世纪，青橄榄的苦涩度显著超标。 所有的舞步，一身海腥味的西班牙人，却跳到了人家的土地上。他们用坚韧的缆绳与枪膛的来福线，先后捆紧了非洲与美洲的一个又一个的民族。海外总督也成群产生，他们嘴里嚼着橄榄，随便 就把橄榄核吐成人家的图腾，偏偏自己国家的橄榄林又遭受了人家的斧子与自家的斧子。那些突厥人，那些高呼着“共产万岁”的自家人，愚蠢继而入的苏联人，那个对民主不屑一顾的 弗朗哥政权都让这些土地显简酸碱冲突。橄榄树不是怎么自己生长才对，蚯蚓全紧了身子。因果报应还是螺旋生长？哲学，我在你的口里扔一粒橄榄，你给我讲讲味道。 神话，我在你掌心放一处泥土，你说说
它究竟能够生长什么？我今天看到的，当然是完全适度的阳光与完全适度的雨水。车窗外，橄榄林大片大片的掠过，但我味觉依然复杂，又酸又涩又苦又甜的味道，怎么就那么西班牙呀？ 也许唯有这样的芽，才能觉出青橄榄的所有的滋味啊。 Verdes aceitunas de España. A través de la ventana he observado que los olivares siempre se barren en grandes bloques. Un día me bajé del bus elevando los dedos de los pies y recogí un grano. Las aceitunas verdes aún no están maduras, a finales de octubre. Agria y astringente, amarga y dulce. ¿Eres tan así, España? La tierra española sigue siendo obstinada y fértil. Mirad los olivos que son mucho más vastos y comprenderéis. Incluso oigo sus raíces interactuar con la tierra. Pasos de baile que pisotean y resuenan sorprendiendo una gran cantidad de lombrices. Pero muchos pasos de baile son en verdad saltos de personas. Romanos, germanos y los grandes moros de Alá con botas militares. Sucesivamente en esta tierra, 10 siglos antes de Cristo y 10 siglos después de Cristo, se superó la amargura de las aceitunas verdes. Y algunos pasos de baile al pueblo español que tiene sabor a mar saltó a la tierra de otros. Ataron una línea dura con cuerdas y armas. Naciones de África y América, gobernadores de ultramar que también salieron en grupos y masticaron aceitunas en la boca. Solo pon el núcleo de olivo y escúpelo, tótem de la gente. Pero los olivares de su propio país han sufrido el hacha de otros, esos couture, contra los republicanos que defendían la familia comunista y los soviéticos que aprovecharon la oportunidad, el régimen franquista que despidió a la democracia. Dejemos estas tierras, el conflicto de opuestos. El olivo no sabe cómo crecer. Las lombrices se acurrucaron bajo la tierra. ¿Karma o crecimiento en espiral? La filosofía es una aceituna en tu boca. Tú me dices el sabor. La épica es poner un trozo de tierra en tu palma. Cuando hablas de lo que puede crecer. Lo que vi hoy es sol y lluvia, completamente moderados, grandes olivares que pasan a través de la ventana, pero mi gusto sigue siendo complicado, agre y astringente, amarga y dulce. ¿Por qué eres tan así, España? Tal vez solo este tipo de diente puede morder todo el sabor de las aceitunas verdes. 西班牙南部这些收割过的田野，收割完毕的庄稼，总是令人感动。密密麻麻的根杈，是整个一年的故事，仿佛是为年终的表彰。落日正在用金粉为他们做最后的彩妆，原野弥漫着化不开的香气。 大地的体香来源于小麦、玉米和向日葵，根茶是空心的，也有音乐吹奏。可惜我的旅游大巴如此密封，亲爱的人儿躺得很远，为一片又一片的庄稼感动，他们裸露着如此疲乏的身体。 晒残存的日光浴，吹奏最后的香气，应该是末尾的一章了吧？显然，离今年的死亡已经很近，但是明年离伊戈尔拜的再生也不遥远。
Sur de España, esos campos cosechados. Los campos cosechados siempre conmueven. Sus densas raíces son la historia de todo el año, como el reconocimiento del fin de la estación. El atardecer usa polvo de oro como maquillaje final. La llanura es invadida por un penetrante aroma. La fragancia del cuerpo sale del trigo, el maíz y el girasol. Las raíces son huecas y hay música sonando, pero mi autobús de turismo se encuentra cerrado y mi querida yace lejos. Movidas por otro pedazo de tierra de cultivo, están expuestas a un cuerpo tan exhausto. Toman el sol, emiten su último aroma que debería ser el capítulo final. Ya está cerca de la muerte este año, pero no está lejos el niño del año siguiente. A la vida real, la tierra no le deja entrar en su ataúd.西班牙365天有365天阳光灿烂，甜瓜让我的口腔热烈而明亮。今天中午，我又跳进一家超市餐馆，端起我的餐盘，大量的驱赶瓜片，阳光拐入羊群，太阳是用来咀嚼的。 我从西班牙甜瓜中悟到的，就是这个道理：太阳真没什么高贵的，就是吃瓜群众喜欢啃咬的东西。 Pintores callejeros. En España se pueden ver pintores callejeros por todas partes. Apoyados en cualquier escalón, dejarán el fino pincel y las bellas acuarelas en sus muslos y rodillas. Monumentos, iglesias y campanarios, también grandes árboles, las nubes colgadas de enormes grúas. Todo lo atrapan. Los artistas españoles no tienen miedo. Ellos confían en su propia entereza para capturar todo el significado de este país. Si los antepasados trajeron lo de otros a España, ¿no pueden los pintores tomar lo que es de su propia casa? Mientras haya escalones junto a la acera, el arte y la innovación pertenecerán a España. No he visitado las mejores galerías de arte de España, pero muchos y bellos pigmentos ya me han salpicado desde el interior. Cada pequeña tela es una calle de España que, unidas entre sí, componen un gran mapa. Los lienzos de sus antepasados son más grandes y parecen las hinchadas velas de una expedición. La tinta que usaron fue tomada directamente de la piel de los conquistados. 西班牙的街头，处处画家，随便拿一处台阶一坐，细细的水彩笔就一张大腿与膝盖，直接扑了出去，抓取纪念碑、教堂与钟楼，抓取大树，抓取挂在塔吊上的云野。 西班牙画家无所畏惧。西班牙画家凭借个人的力量抓取这个国家的一切。祖先能够拿人家的国家，自己还不能拿自己的家。只要人行道旁有台阶，只要美术与创新是属于西班牙的。
我还没参观西班牙顶级的艺术馆，但是许许多多的颜料就已经从里头建了出来。西班牙街头，所有小块小块的画布拼接起来，就是一幅西班牙的地图。他们祖先的画布更大，是远征的帆。 Melón español. La razón por la que voy detrás de un melón en España es porque una densa luz solar vive en él. Se esconde profundamente en sus entrañas. 375 días en este país, 300 días de sol. El melón vuelve mi boca cálida y brillante. Hoy, al mediodía, entré en un restaurante y me serví un gran melón en mi plato. El sol se compone de un rebaño de ovejas blancas que yo voy masticando. Lo que aprendí del melón español es esta verdad. El sol no es realmente nada noble, es solo algo que a la gente le gusta morder.西班牙最大斗球场，我一直绕着这个圆形走，我只在外部观察它，我不忍心看到血。我知道这个罗马剧场式建筑的圆心是被牛角戳破的，没听见牛蹄踩响。 数十的战鼓，没听见，32000多座位，山呼海啸，没看见红披巾上下挥舞，反复矫正着一个民族的图腾。我只看见阳光喷润着这座巨型的口炉，4层楼的红砖闪闪发光，我只想象着里面的沸腾。 想象着里面的雪现在应该是大片的呼应着阳光。我一直绕着这个圈走来走去，想象着西班牙日常发生的微型的战争，想象着一个民族在威胁面前的热身运动，想象人类是怎样开始。 从牛角上获得勇敢，这最原始、最有效的自我救赎。我一直没有进入这个西班牙最大的斗牛场，但是我不后悔，因为我知道今天里面并无斗牛，现在已经过了斗牛的季节。 La plaza de toros más grande de España. He estado caminando alrededor de este círculo. Solo observo desde afuera, no soporto ver la sangre. Sé que el centro de este teatro romano está atravesado por un cuerno. No escuché el sonido de los cascos. No escuché los 32.000 asientos cual montañas o tsunami. No vi el capote rojo ondeando de un lado a otro, corrigiendo una y otra vez al tótem de una nación. Solo vi el sol cocinando en este horno gigante el ladrillo rojo de 4 pisos, haciéndolo brillar. Imagino la ebullición interior, imagino la sangre, ahora debe ser una gran aérea que rivaliza con el sol. He estado caminando alrededor de este círculo, imagino las microguerras diarias en España, imagino el entrenamiento de una nación en peligro, imagino cómo la gente sacó coraje de los mismos cuernos, la autosalvación más primitiva y efectiva.
Nunca he entrado en la plaza de toros más grande de España, pero no lo lamento, porque sé que hoy no hay corridas de toros. Ya ha pasado la temporada taurina. El sol podrá renunciar a su principal arteria hasta marzo del próximo año. Aquí suelta la sangre real. Mil gracias, Huang Jiaxu, por tu presencia virtual en este encuentro internacional de poesía y mil gracias a Leonardo por su sentida lectura. Nuestra tercera poeta invitada es Sue Xu, expresentadora de televisión y editora en China, que ahora vive en Auckland. Es poeta, artista y organizadora de intercambios culturales internacionales de Nueva Zelanda. Comenzó a publicar ensayos en 1995 y ha publicado 3 libros educativos para niños, la traducción de una historia y una colección de poesía. Sus poemas se han traducido al inglés, polaco, vietnamita, italiano, macedonio y otros idiomas, y se han publicado en muchos condados. Ganó el premio literario Naji Naman, mención del 36 Premio Mundial de Poesía Nocid de la UNESCO, premio Poiesis a la Excelencia en Poesía en el concurso internacional del premio Rabindranath Tagore, premio literario italiano Il Meleto di Guido Gusano, y premio del concurso de poesía Monkey King Cup de China, premio del concurso internacional de poemas cortos de China y algunos otros premios literarios en Bangladesh, Nueva Zelanda y Rumania. Fue nominada al premio Pushcart en 2020 y ha sido invitada a participar en muchos festivales de poesía y literatura en México, Canadá, India, Macedonia y otros países. Las traducciones de sus poemas fueron realizadas por Arturo Fuentes y adelante, eres bienvenida, querida poeta Sue Xu. Hola,我是新西兰华裔诗人舒文,今天我将为大家朗诵我的几首中文诗歌。第一首诗歌的题目是《未知》。君临天下。 以万物之灵的名义，广阔的森林牧场，雪山冰川，被零星的火种点燃，大可燎原，大可洪水覆舟。地球百科，字里行间加重了笔墨，河流改道，山峦灭顶，草原翻垦。 曾被一一清点过的黄花秋海棠，智利檀香，圣赫勒拿橄榄树，马德拉的白蝴蝶，还有黑犀牛、蜜雪木雀、毛里求斯蚺蛇、比利牛斯山羊，以及加利福尼亚的提克巴江、云雾森林里的金蟾蜍，如今或遭灭门之灾，或正在逃亡的路上。酸雨逐风，骤然火势硝烟愈演愈烈，辅佐着智人无节制的开发克隆繁衍。 抛开小行星撞击的概率，我们的生境一步步趋向紧缩、破碎，甚至丧失。谁该为第六次洗牌的预言的到来买单？每一条新辟的路。 为蝴蝶的基因交流增添了难以逾越的屏障，伐倒的树欠收的香蕉，让红油猴、小嘴狐猴们悄声匿迹。欲望的枪口频频举起，弹无虚发，我们的近亲也难逃此劫。 盖亚的哀伤，痛心切骨。落幕之日，我们
还能找回他们吗？我们还可以找得到我们自己吗？盖亚是古希腊神话中的大地女神。第六次洗牌，科学界认为人类的不节制活动让物种灭绝的速度比自然灭绝的速度加快了1000倍，地球正在进入第六次物种大灭绝时期。El final desconocido. Presencia asombrosa, en nombre del espíritu de toda la creación. Vastos pastizales del bosque, montañas nevadas y glaciares incendiados por yesca dispersa. Las llamas pueden devorar el mundo. La inundación puede volcar botes. La enciclopedia de la Tierra se carga con toda clase de nuevos registros. Ríos desviados, cumbres aplanadas, pastizales roídos, humedales drenados. Una vez se contaron uno a uno begonias de flores amarillas, sándalo chileno, olivos de Santa Elena, mariposas blancas de Madeira y rinocerontes negros, trepadores de miel, anacondas de Mauricio, cabras pirenaicas y corvinas blancas de California. Sapos dorados en el bosque de nubes, pero ahora se extinguen o se escapan. Lluvia ácida persigue al viento para acrecentar las llamas e intensificar el humo. La situación solo se agrava por la explotación humana y sin sentido de la naturaleza. La clonación y la sobrepoblación, sin considerar alguna probabilidad de un impacto de asteroide. El hábitat poco a poco se encoge, se rompe o incluso se pierde por el advenimiento de la profecía de la sexta extinción masiva. ¿Quién pagará la factura? Cada camino recién abierto creará una barrera desesperada para el intercambio genético de mariposas. Árboles talados, acoplados al fracaso de la cosecha de bananos, aniquilan colobuses rojos y lémures de boca pequeña. Armas codiciosas se alzaron a menudo. Nuestros parientes cercanos no tienen escapatoria de esta desgracia. Gaia tiene ya el corazón roto. El día en que finalmente caiga el telón, ¿seremos capaces de recobrarlos? ¿Podríamos aún encontrarnos a nosotros mismos? Hay algunas anotaciones acerca de este poema. Gaia, la diosa de la tierra en la mitología griega antigua. Y la sexta extinción masiva, la comunidad científica cree que las actividades humanas excesivas han acelerado 1000 veces la tasa de extinción de especies en comparación con la extinción natural. Y la tierra está entrando en el periodo de la sexta extinción masiva.
持英雄初心。断裂的枝条把它们送入井底，没有一丝风声去奚落这份执着。当它们触摸到破碎的月亮时，会不会看到我们执迷的嫦娥和小白其实并没有住在那里？Salva a la luna. Una luna en el cielo, muchas en tierra. Estos niños ingenuos y necios conocen ríos, mares, lagos, lagunas, arroyos, manantiales, pozos y agua en el tazón de porcelana azulada sobre la mesa redonda. Incluso una gota de agua en la mano. Todos sostienen una luna pequeña. No importa cuán altas estén las copas de los árboles, la distancia puede medirse a simple vista. El deseo de elegir el más grande y brillante plato de oro se transmite por generaciones en el incesante salto alto de rama en rama. No importa cuán profunda o superficial, clara o turbia, móvil o estática es el agua, es una postura vaporosa y cambiante. Es belleza pura, de íntimo encanto. La luna morirá hoy y caerá en el pozo. Debemos unirnos para salvarla, y así el mundo no tendrá una oscura noche sin fin. Aquella noche, micos juntaron cola y cabeza para salvar la luna con el ideal heroico, original. La rama rota los envió al fondo del pozo. Ninguna señal del viento ridiculizó esta obsesión. Cuando tocaron la luna rota, advertirían que la dama del cambio y el conejo blanco que apetecíamos realmente no vivían allí. Chi-ni-er. Wu-hou, xie yi feng chang chang de xin, ji fen li wu, song gei yuan zai ta xiang. 16岁的你，光阴里精挑细选的苹果，原产地逐一做出标记。一枚来源于东方的伊甸，一枚婚宴里燃起硝烟的金苹果，一枚被老妇人递进了小矮人的窗口，一枚曾以假乱真出现在苏格拉底的学堂，一枚弗洛姆目标设定的假想里要努力跳起来摘取的，一枚是粗心的查理扔掉的，刚好砸醒冥想中的牛顿，一枚曾经穿越过撒哈拉的大沙漠，一枚是1942年栅栏外苹果树结下的爱的信物，还有一枚来自我们共同培育的园子。这些苹果自带香气，可以调配出唯一无二的果酱，陪伴独立的你一生旅途愉快。A mi hija. En la tarde, escribo una extensa carta y la envío con un regalo para ti, 16añera en una tierra lejana. Un selecto grupo de manzanas de todas las épocas, con sus lugares de origen marcados uno a uno. Una del remoto Edén Oriental, una manzana dorada en el banquete de bodas, encendiendo la pólvora. Una entregada por la anciana en la ventana de la casa de los siete enanos. Una aparecida alguna vez en la clase de Sócrates como una falsificación. Una en la teoría de las expectativas de Broom, a ser elegida solo tras un gran salto. Una dejada caer con descuido por un Charles, solo para despertar al rumiante Newton. Una cruzando sin duda
el enorme desierto del Sahara. Una crecida en un árbol fuera del seto en 1942, como muestra de amor. Una más, del huerto que cultivamos juntas. Estas manzanas, de espontáneo aroma, conviértelas en mermelada incomparable. Tú, haciendo amistad con la libertad, de por vida, en un viaje feliz. 青石上的新屋里，我要夜夜歌唱，请赐我凤凰的双翼，以洪荒之力飞出亚马逊雨林的山火，把彩虹挂进绝望者仰视的眼瞳，借助夸父的恒星，去追赶太阳。 请赐我白鲸的尾鳍，托起浪花的浮漂，动感的节拍里目送饱腹的鱼鹰，让诺亚的舟分秒无误驶进海啸突袭的家园。请赐我马良的神笔。 自然氧吧里筛选的枝条，它将奉献金子、布幔和石头，千万间广厦庇护那些奔波失所、返乡无期的流浪。请赐我夜莺的歌喉，成为心怀温善的萤火虫的同修。 相信死亡也一定不会战胜。青石上新建的小屋里，我要夜夜歌唱，为黑暗践行，为曙光的到来。青石上新建的小屋，引自了马太福音第7章的24。 Cada noche cantar en casa sobre una roca. Préstame las alas del fénix. Déjame volar desde el incendio forestal en la selva amazónica con poder místico, poniendo un arco iris en los ojos de los desesperados que miran hacia arriba. Tomo prestada la perseverancia de Kwafu para perseguir el sol. Préstame la aleta caudal de una ballena beluga. Déjame sostener la boya de las olas en rítmico latido. Contemplar el águila marina saciada. Impulsar el barco de Noé, navegando raudo hacia la patria asaltada por el tsunami. Préstame el pincel mágico de Maliang. Déjame convertir las ramas del árbol, nutridas en un bar de oxígeno natural. En oro dedicado, cortinas y piedras. Hacer millones de apartamentos, refugiar a aquellos vagabundos sin hogar y sin fecha de regreso a la vista. Préstame la dulce voz de un ruiseñor. Déjame volverme la nueva compañera de una cariñosa luciérnaga. Creer que la muerte no tendrá dominio. En la casa nueva fundada sobre una roca, cantar y orar noche tras noche. Que no haya más oscuridad profunda, que la luz del amanecer sea. 萤火点燃乡愁，失足于一场夜色，时光击碎星辰，隔岸的渔火丢失了导航，帆。 停止摆渡，我曾深陷梦境，觅野仙踪，追逐一头梅花鹿。深处的梨花稀稀簌簌炸开，雪坠入千尺桃花潭。飞机空转的马达声，歌山飘来。
折损的翅膀却努力掀起气流，夹挟云朵，分娩一场大地深深渴望的甘霖。谁会在河水蔓延的季节中醒来，又在落叶蓄势待发的年轮里愁肠百结？萤火虫提着光亮奔向窗前，我不再犹疑梦外的远途。此刻骨感清瘦的月亮挂满桂花馨香，羊肠小路上蹒跚而去，一个执意向北泪染衣衫的孩童。Añoranza del hogar, incitada por luciérnagas. Me tropecé sobre una noche con estrellas destrozadas por el tiempo. Barcos pesqueros al otro lado del río detuvieron su navegación al bajar las velas. Una vez estuve profundamente perdida en un sueño. A lo largo del camino de ladrillos amarillos, perseguía a un ciervo sica como una flor del peral. Nieve pesada crujió y se esparció. Luego se sumergió en el estanque de flores del melocotón a 1000 pies de profundidad. El sonido de motores de un avión en reposo se fue a la deriva por colinas. Las alas rotas del avión seguían tratando de levantar aire y cargar nubes para dar a luz a una lluvia oportuna profundamente anhelada por la tierra. ¿Quién despertará en la temporada de ríos desbordados y se entristecerá en extremo en el ciclo vital de las hojas muertas? Luciérnagas encendidas se apuran hacia la ventana. Ya no dudo sobre un largo viaje más allá del sueño. Ahora la luna está delgada y esbelta, llena de fragancia del dulce olivo. Cojeando por el camino serpenteante, un niño con la ropa empapada en lágrimas va inexorablemente hacia el norte.溯源，月光之下，流水之上，无处不在又无处可见，幻化以人以物或者境地，全是苍白近乎虚无。你为何物？是花朵启动门扉时的清风而至，天空悲喜集气，转眼间的又一场雨。是饥饿的行者黄昏里被炊烟收留，冰封雪山下蒲公英种子的前世轮回。所到之处峰回路转，漫游的鱼意味追咬另一尾，孱弱的叶子吞下阳光的钙质，陨石跨越光年拥抱大地。你是宿命中一种善意的存在，无心插下的一段柳荫，失手垂落的一份相守，蝴蝶侧飞时错过的绽放。是防不胜防的雷声刹那间滚过，恰逢七十的永生，或不合时宜的一次早逝。 Coincidencia. Bajo la luz de la luna, sobre el agua que fluye, está en todas partes y en ninguna. Si tal misterio se interpreta como personas, cosas o situaciones, la interpretación es pálida e inútil. ¿De dónde eres? ¿A son de qué? Eres la llegada de la brisa cuando brotan las flores, la lluvia en un parpadeo cuando el cielo estalla en lágrimas de dicha, el viajero hambriento alojado al anochecer en el humo de la chimenea,
en la cocina, la reencarnación de semillas de diente de león al pie de las montañas nevadas. Donde quiera que vayas, giras las cosas. Peces errabundos se persiguen entre sí. Hojas tiernas absorben calcio de la luz solar. Meteoritos besan la tierra cruzando años luz. Eres una existencia amable en el destino. La sombra del sauce plantado sin querer. La unión escapada de las manos. Las floraciones evadidas por las mariposas volando de costado. Eres el trueno que retumba instantáneamente, la inmortalidad en el momento justo o una muerte prematura en el momento equivocado. ¡破茧而出! 当路途成了导航错乱的迷宫, 能见度让距离失去了意义。 世界被秋后的雾气紧固，变身一只巨大的茧。蜜雀在晨曦的阁楼间穿梭，露珠低头灌木丛中的网，爬山虎沿路线变换着表色，失足进泳池的刺猬，体温瞬间骤降。被这丝丝缕缕缠绕的虫蚁。 抛开忠告面海沉炼的人，朦胧之影亮出最清晰的提示：这只茧拒绝停止蠕动，分分秒秒，它都在找一条可以收集阳光的捷径。 Rompiendo el capullo. Cuando el camino se vuelve un laberinto de navegación sin rumbo. La mala visibilidad pierde los significados del sentido de la distancia. Cuando el mundo fue aprisionado por la niebla de finales de otoño, se transformó en un capullo enorme. Colibríes transportados en el ático de luz solar al amanecer. Gotas de rocío perforaron telarañas en arbustos. La hiedra de Boston cambió de color a lo largo de su alto camino. El erizo cayó a la piscina. Solo para lograr un súbito descenso de temperatura corporal. Insectos enredados en una miríada de hilos. Aquellos que contra el consejo común se ejercitan frente al mar. Todas sus sombras nebulosas dan a la pista más clara. El capullo se negó a dejar de retorcerse. Cada minuto, cada segundo, estaba buscando incansablemente un atajo para reunir la luz del sol. Xueji. Benfu jiang cheng de ji mei xue hua. Qi chu qing qing ying ying. Sui bi han liu nue feng de jia jin guo xie xia. Kai shi feng huang de zhao bing mai ma. 突袭人世，他们面面俱到，用白刷新一切色彩，从扇扇门窗到封城的口罩，从平川到高原，从长江到四大洋，从一个季节到另一个季节，白昼的雪花儿。 零星而绵软，夜晚却听到它们压断枝条、屋檐以及远处雪崩。这还是那些飘逸的雪吗？子夜清醒，沉默的数羊、数星星、数日子。 白月光停留在白色的床单墙面上，怀有极大的慈悲。无眠人祈祷苦盼，那一声雄鸡高啼。江城是中国武汉的昵称。雄鸡高啼，引自了唐代诗人李贺的一首《置酒行》。
形容黎明来了，黑夜就会过去，真相将大白于天下。La nieve inolvidable. Algunos copos de nieve avanzaron hacia Xiaxeng, aterrizaron suavemente hasta el fin del año, fueron arrebatados por el cruel viento frío, reclutaron frenéticamente soldados, tropas y caballos dispuestos a asaltar la ciudad. Todo fue dirigido, nadie pudo escapar. Ahora todo está cubierto de pálida blancura, rostros, bocas, incluso puertas y ventanas. Están todos enmascarados. Confinamientos han sellado ciudades. El horror reinó sobre cada llanura y meseta, desde el río Yangtze hasta el extremo más lejano del mundo, a través de los cuatro océanos. De una estación a otra hay una danza de muerte. De día, la nieve es suave y esporádica. De noche, es dura como un bloque de acero. Puedo escuchar ramas crujiendo, aleros aplastados, avalanchas rugiendo en la distancia. ¡Ah! Elegantes elfos blancos. ¿A dónde han ido? Sentando cabeza a medianoche, contando ovejas, estrellas y días en silencio. Santa luz de luna pacífica, sangre fresca, brilla sobre paredes blancas. Permanece sobre las sábanas con infinita misericordia y gracia. La gente en su insomnio puro lucha por orar, anhelando que lo más pronto el gallo cante más fuerte al amanecer. Algunas anotaciones de este poema. Yangsheng es el apodo de Wuhan en China. Y el gallo canta más fuerte al amanecer. Esta frase es una cita de un poema titulado Albino, de Li He, quien fue un poeta de la dinastía Tang, de China. Él quiso decir que cuando llega el amanecer, la noche termina y toda verdad sale a relucir. Desde el comienzo del coronavirus en Wuhan, este se ha extendido para atacar el mundo entero y la gente ha estado ansiosa por conocer la verdad sobre su origen, para evitar que vuelva a suceder en el futuro. Muchas gracias a la poeta Sue Xu por su interpretación y también muchas gracias a Estefanía por su lectura. Nuestros agradecimientos para todo el equipo de producción de este festival, a los poetas Sheng Xiaong Kong, Huang Jiaxu y Sue Xu y a Ángela Tongxin, que sigue a continuación. También muchas gracias a Catalina, a Estefanía y a Leonardo por la lectura e interpretación al castellano de los poemas de nuestros invitados. Y bueno, pues claro que hay que hacer una gratitud especial también a ustedes, queridas personas del público, por acompañarnos esta tarde. Pueden seguirnos en nuestras redes y opinar con el hashtag #32FIPMED. Los invitamos a adquirir también las memorias del festival en nuestro sitio web www.festivaldepoesiademedellin.org. Sigan nuestra próxima actividad hoy a las 8 de la noche con los poetas Takako Arai de Japón y Berenice Kuali, Malasia, Huang Jiaxu y Sue Xu. Por ahora los dejaremos con el bello arte de la danza. Veremos a continuación las danzas de Ángela Tongxin. Ella, Ángela Tongxin, es poeta de la China, traductora, bailarina, ensayista, maestra y habla 8 idiomas. Tiene una facilidad particular para aprender lenguas y como traductora construye puentes literarios entre el chino, el inglés y el castellano. Colabora en la Universidad Autónoma de Nuevo León y sus danzas son poesía hecha con el cuerpo, el movimiento y la emoción. Esperamos que lo disfruten. Hasta luego para todos y un gran abrazo. Nos vemos muy pronto. Thank you.
下半日晖，风雨捉不透。一人共唱消瘦，太高冰泪难流。锦书总把墨回首，无语碎磕头。昨夜雨疏风骤，有谁不消残酒？试问眷恋人去到海棠依旧。知否知否，应是绿肥红瘦。昨夜雨疏风骤，浓睡不消残酒，试问眷恋人却到海棠依旧。知否知否，应是绿肥红瘦。知否，应是绿肥。